Más videos para Andrés. Voy a andar viendo a ver cuál le gusta. Esto ya es en la tienda adentro. Y eso es solo una parte, pero aquí hay demasiadas motos, pero sí, demasiadas. Pasar despacio para que Andrés vea ahí cuál le gusta, me diga cuál le gusta y se la mando. ¡Ay! Y la tienda sigue por allá y arriba y por todo lado. Entonces ahora tomo otro para que vea cómo es por allá. A seguir caminando y enseñándole a ver qué más me encuentro. Uy, esa está súper chiva. Ah, esta me encanta.